Agus anois inniu táimid chun boxty a dhéanamh. Boxty bliosán. Tá taithí againn ar prátaí a úsáid ach sé seo an bliosán gréine. Is féidir gach aon rud a dhéanamh leis go dhéanann tú le prátaí is tá sé an-oiriúnach don am seo den bhliain. So, leis seo, teastaíonn uaim an méachán bán a róstadh le blúire gairleoig mar táim chun uachtar a dhéanamh do. So, gearraimid suas é. Just é sin a chaitheamh ar an dtray. Agus anois táimid chun cúpla ionga gairleoig a úsáid is teastaíonn uainn é bheith istigh sa chraiceann. Beidh gairleoig an-mhilis is deas againn ansan ar aghaidh ina dhiaidh. Agus braon an-bheag aoile. Just cas an rud ar fad le do láimh. Agus tá sé sin ullamh don oigheann. Nuair atáimid ag plé leis na muisriúim, táimid chun na spíosraí a chur le chéile. Tá paprika anseo againn. Tá calóga giosta anseo agam. Tá an marós anseo againn. Tá gráinne beag siúcra againn, so cuirfimid isteach just pinse bheag. Agus tá aoile anseo againn. An ola atá á úsáid agam anseo is ea ola lus na gréine. Muna bhfuil sé sin agat, úsáid ola rápa nó rud éigin. Ní theastaíonn aon ola go bhfuil blais an-láidir ar fad uaidh. Anois táim chun an meascadh seo a chur ar na muisriúim. Teastaíonn uaim an méid is mó dó seo a chlúdach, mar nuair atá sé timpeallaithe, tá chun na spíosraí a bheith meascaithe tríd ar fad. Tá an stáin anseo againn. So, tá na muisriúin agus tá an méachán bán ullamh le dul isteach san oigheann anois agus beidh sé istigh ann feadh timpeall is leathuair a chloig. Agus an bliosán anois, so caithfimid an craiceann a bhaint dóibh ar fad. Tá sé ar nós craiceann a bhaint de prátaí nua beag, so tá obair istigh ann. Ach. Más maith leat prátaí nua, tá luach istigh ann leis. Agus sin an cuid is mó den obair déanta agam anois. So, tabharfaimid amach an grátálaí agus just iad ar fad a chur tríd. Breá liom féin boxty, rud éigin atá curtha ar an bhfriochtán. Tá sé an-oiriúnach do lón nó má theastaíonn uait bricfeasta. D'fhéadfá boxty a ithe in aon am. Agus anois caithfimid sú liomóide a chur isteach ann chun go mbeadh sé aigéadaithe. Cad tá i gceist agam ansan is ea ní theastaíonn go mbeadh sé ag casadh donn. So déantaí é seo le scata glasraí difriúil, just caithfidh tú sú a chur isteach ann agus meascadh. Tá mustard anseo againn. Tá an yogurt againn. Tá an t-im leáite againn. Tá plúr bán againn. Táim ag úsáid plúr práta anseo. Ceanglaíonn sé rudaí le chéile an-mhaith ar fad. Anseo tá blúire beag sóid againn agus tugann sé sin saghas éirí dó. Measc go maith an rud ar fad. So, casaimid ar siúl an friochtán. Agus cuirimid braon aoile isteach ann. Táimid ag úsáid na fáinní seo, ach ní chaithfidh tú iad a úsáid. Just úsáid spíonóg agus cuir isteach é agus brúigh síos búir iad. Caithfidh tú do shúil a choimeád orthu agus cífidh tú nuair atá siad ag bogadh timpeall mar san, tá súil agam go mbeadh siad ag bogthaí, níl faic geamaithe. Féach ar an dath aoibhinn. Féach ar san anois. Sin díreach cad atá ag teastáil uainn. Agus tógfaidh sé seo timpeall is 4 nóiméad ar gach aon taobh chun an rud ar fad a bhogadh. Anois, tá sé ar fad bogthaithe, tá na siúcraí ar fad leáite istigh ann. É ar fad a chur anseo isteach. Tá an gairleoig anseo againn anois. Tarraig as a chéile. Féach ar san. Agus is slí deas iad a choimeád leis. Má thá scata gairleoig agat, cuir isteach san oigheann iad. Is féidir leat iad a choimeád istigh i jar, istigh sa chuisneoir agus beidh siad agat feadh cúpla seachtain. Even le arán tíre d'fhéadfá é sin a chur air. So, é sin a chur isteach. Agus anois chun an t-uachtar a dhéanamh, tá an mustard againn, tá calóga giosta anseo agam, tá an sú liomóide anseo againn, Tá an craiceann anseo againn agus tá sé brúite suas againn so táimid ag úsáid gach aon bhúire don liomóid. Agus sin an bainne soya imithe isteach sa rud agus an tá uisce againn leis. Níl mórán le déanamh anois chun an béile ar fad a chur le chéile ach an spionáiste a chur isteach san uisce te. So. Sin an uisce fuar anseo againn, an leac oighir istigh ann. Agus tá an spionáiste déanta ó shin. Tánn tú á chur isteach mar teastaíonn uait go stopfadh sé a cócaráil. Agus beidh na mianraí agus na vitimíní coimeádta istigh ann agus beidh dath deas glas uaidh. So, an béile ar fad a chur le chéile. Saghas bronntanas is ea é seo nuair atá sé dúnta, caithfidh tú é a dh'oscailt roimis a chífidh tú cad atá déanta agat. Tá boladh aoibhinn na spíosraí, tá siad simí, tá sé fachta beagán níos lú. An t-uachtar bán. Anois an boxty. Ceann de na muisriúin. Sin é an béile deas. Boxty le confit mushroom agus le meáchan bán liomóide. Caithfidh tú é a thriailt age baile, is fiú é a thriailt. Tá sé seo chomh blasta, an mushroom is gach aon rud, téann an rud ar fad le chéile go haoibhinn ar fad. Rud éigin an-bhlasta is coimeádfaidh sé atá ag imeacht. Tá súil agam go dtriailfidh sibh age baile mar is breá liomsa rudaí mar seo.